Story time, guys, because naniyanifeyisa nithi mna ndigqibele dala ukwenza istory. So I decided to do istory ezi-2 namhlanje, yabo. So if you're undibona, I'm Nalova. I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if you enjoy them, you understand the story, please make sure you subscribe on this channel so that every time I post a story, ukwazi ukusibona. Futhi ubukele ezinye istory ne, ulike, usubscribe. So yeah, many story from Anonymous. Uthi ebona into yorhalela impilo yomuntu, uyijonge uyibone le mpilo uba uyayibawela futhi nawe uyayifuna, futhi nawe ufuna ukwenza ngale ndlela enze ngayo lo muntu ukuze nawe uzoba nemali nayo. Ndim ke lowo ndibona itshomi yam endandiphila nayo, sirhuzula sonke, sayinento yonke ngoku noba yenzeke nini njani le into. Umuntu uqala nestorini sam uthi mna ke ndikhula nje ndisokola kakhulu, and nasesikolweni ke bekolula ndingekho clever ncam. Ndingumjida nje ozizamelayo ke, ohlulwe sisikolo ozizamelayo, ndapha elokishini bahamba besijob ekhoyo, ndibambela besijob ikhoyo. Ndim nomjida wami kumacala sizi-best friend, hlala elokishini eyi-1 sizaba sonke. Ekhaya ke bakhona abazali, bakhona ii-sisters zam, but ndim lo ungasifuni isikolo yonke le nto. Ndiyi-disappointment kuba laa mntana uboma yi-disappointment efemelini. Wonke umntu ulike uba awufuni ufunda, awufuni usebenza, awenzi into nje. Othi ndim ke lowo ekhaya. Uthi ii-sisters zam zifundile ke zinento yonke. Ndikulaa mntu mna uzothi xa bebuya ezidolophini besiza apha ekhutha ekhaya baphathisa iiplastiki because kaloku andinamali. Uthi but leyo nto ibiyimpilo yam endiyiphila. Bendiphila ngokuhamba ii-best jobs ke njengoba besenditshilo. Bendiphila ngokuphanda, sisele netshomi hlente, siphila laa mpilo uba siyasela, siyaphanda ngamankazana, ayikho into esiyiphilayo. Uthi until this one day itshomi yam indixelela uba yona iyahamba iyamuva ifemeli yakhe apha bayohlala kwenye indawo, kwenye ilokishi. Benqoma yho umjida wam uzondishiya ngoku ndishiyeka ndedwa apha elokishini. Uthi but ingabi yomvuyele, ndimvuyele umjida ke ahambe umjida ohlala kwenye ikasi ekude. Uthi nje ke mna kapha ekasi sendishiyeka sendingena kwizinto ezirongi ngoku, sendiphela ngoku ndithome nabantu abarobhayo. Uthi sesirobha kuthi xa sirobha sasivuka ekuseni ngathi siyaphangela. Uthi sisuka oo-5 uthi siyaphangela, siyayazi uba ubani ome endaweni ekoneni ethile, ubani ome ekoneni ethile, siyayazi uba sigace abantu abagqithayo abaphangelayo. Uthi nyhani ke sasibafumana iqhiqo abantu abaphangelayo. Uthi ngamanye amaxesha sisinde nje kancinci uba sibanjwe ngamapolisa okanye siphethwe abahlali. Yayimpilo yam leyo. Uthi until ngenye imini the sahamba apha elokishini yethu emini, ndibone lo mnyonyovu wemoto uza emveni kwam. Uthi hayi mbheke, ukho ubona uba imoto ize then ubhekele ecaleni igqithe endleleni. Uthi le moto ingagqithi ime, hlisa ifesti kandijonga yabo qhutywa ngumnganam. Uthi ndaphambana ngaloo mini, ndaphambana hayi bo. Uthi ndakhalisa ikhwela nanoba ndizithini, ndithi yenzeke njani le nto. Akunokwazi uba lo mjida ebemke apha like kunyaka ngoku emkile, akandokwaba senayo yonke into. Asifundanga sonke, asiyanga esikolweni sonke, besingolova sonke apha elokishini. Uyenze njani le nto? Uthi abethi mandingene phakathi emotweni. Uthi ndingene phakathi emotweni. Uthi sidrayive around ke, sidrayive around. Uthi ndibangambuza futhi wenze njani, khawundifake kwilayini efowunini. Utheni ligintsa elibonakalayo ngoku. Uthi ndicima mna uligintsa elitop ngoku ufumana imali motebo khona lo mshoshovitha wenzayo. Uthi hayi jonga tshini mani, ndizaxelela yonke into, phola funa nje sihambe siqale siphume siyotya out, siphume siye endlini yam. Ndichazela yona athi unendlu, athi ndingaxelela mna ndinemenshini. Uthi ndingayikholelwa tu le nto ayindixelela lo mntu ngoba mhlawumbi nje le muntu uyibile le. Ndiyambona i-outfit yakhe, isinxibo sakhe, iwatshi uba lo mntu unayo imali lo. Uthi hayi ke nyhani sikuhambe lo mjida, umjida uyandifihleni uba ithini. Uthi akasandixelele tu. Uthi heyi ndiyatshiseka mani, akasandixelele uba azondifaka nam kuloo layini noba kubiwe imali zika-government nam ndi-in, uba iimoto ziyahayijekhwa ndi-in. Uthi ndifuna nje uba in nam ndifuna uba ubonakala nam ndihlonipheke nasefemelini nasekuhlaleni mani ndihlonipheke yabo.
uthi ake nyhani sihambe nomdida sifike sitye agqotha ukutya kwanto ukhiwe endlini because uthe zanixelela endlini uthi ake sihambe nyhani sifike endlini uthe xa ndifike endlini yho ukwezi estate umjida akawuse naselokishini akakwezi bond houses ukwi-estate ezipholeleyo uthi xa singena phayana ukhona u-anti osebenzayo phawule noba iphupho eli andikho lento eyenzekayo ndiyamazi umjida besisonke neebhlukhwe ezigqabhukileyo sisonke yenzeke njani le nto ayikho into enongenzeka over unyaka utshintshe ubomi bomntu kanje uthi sifike enyhani phana ndihlaliswe phantsi uthi yabona kwamni impahla ndizinxibileyo ndishwabene ndiyabonakala uba ndisonke elokishini ndimpathambatsha uthi nyhani ke sifike sihlale phaa umjida lona ke abe sithi qala sisele into sokungahamba xelela yonke into because wangena kule nto zasola uthi ake nyhani sike sihlale phayana umjida nyhani andinikeza into zokusela uthi sithi ke abo siyasela siyakhetshapha njengobomi bakhe uba uye wenza ntoni after sehlukene ngalanyaka uthi umjida ke sahamba nefemeli yam sakuvela kwilokishi ethile engazibiza gama samuvela kwilokishi ethile uthi ake safika phayana wethi impilo yaye yafana njengalapha zakubikho umehluko but ndaye ndatshomana nabantu laphayana until ndaphuma kule mpilo yoba esitratweni ndawuphangela kwifama ethile uthe xa ndifika kulowo fama leyo iownwa ngumjida olingana nam ndazibuza umbuzo uba lo mjida u-owna ifama elingana nam uyithatha imali okanye wena wenze njani uthi andithile kumjida wandifaka ke ezintweni njengombona ndilapha zintoni ezakufake kuzo uthi ndifuna ukwazi uba zintoni ezakufake kuzo nam ndifuna ungena zintoni ezakufake kuzo uthi wandibuza uba ndisho na uthi athi yabona ndisho ndiyafuna ungena thetha uthi wandibuza uba andizuzisola na ngoba once wandixelela andizukwazi ukujika there's no turning back wathi yabona nina ndiqhele ukhuthuza mna ndiqhele uphatha iganza akho nto ndingayenzanga awunakuyikiswa nto nonxelela mna ngoku uthi ndiqinile isibindi naso uthi wathi ke lapho okay if uke uqinile andizokwaxelela okwam ndathatha sizawuhamba sendaweni ethile apho khona uyoxelelwa khona uba yintoni lesiyenzayo ukuze sibanayo yonke le nto uyibonayo sasa siyavuka siyahamba lalapha endlini yam wena siyahamba ekuseni uthi heyi andikwazi nolala phinde ke ebusuku unoba kuyiwaphi unoba uzokwenza ntoni unoba uyondintrodusa mhlawumbi ukho bona bathengisa icocaine okanye into ezinkulu unoba yintoba siyahambe uthi ngeyilecinga le nto uthi ake nyhani ngabikho ngxaki lale vuka ekuseni vuke sahlamba nomjida uthi sikunemotweni yakhe uthi siyahamba hayi bundiyaboma siye airport mosapho uthi xa ndifike i-airport ndithi sifone uzothini e-airport uthi hayi kaloku sikhwele iplane siyaflya ade ifoni na-passport anantoni athi hayi don't worry akhuphe ipassport azethi yabo ine-information yam passport yam le umjida xabona amakopolo ke uthi nyhani ke bakhwele eplanini kuyiwa kulaa mazwe angaphesheya eNigeria uthi heyi qhuba hayi ngenzeka uba siyothwala apha naye i-ID engqondweni yam andifuni uwashiwe because iNigeria seyabe idume ngantoni uthi sahamba ke phaa safika uthi xa ke sifika ke phaa singeniswe ehotele uba akunothwalela hotele mani hayi akunothwalela hotele ndisho ngale uba akunothwalela hotele uthi esifike sihlale phaa uthi kakubetha phaa oo-3 siya phaa koo-4 kutshona ilanga athi umjida masambe ke ngoku siyaphi fethu uthi andizukwazi ukuxelela uzawuba phambili yekubuza imibuzo ubuthekho umntu ufuna uyenza le nto ake ndithule ngonke yabuza imibuzo uthi nyhani ke sihambe uthi sihambe siye kwilali ethile ke amagolokongqele ezilalini sifike siye elalini ethile siphume elalini sihlike emotweni sihambe ngeenyawo uthi like uyatravelisha for the longest time because bathe xa befika phaa sekulate ekutshone nelanga seqala uba mnyama uthi bahambe ke bade botshona kweli hlathi behambe ngeenyawo bahambe nomjida bobayi-2 uthi bakhulule nesihlangu uthi bahambe ke uthi xa befika kule lali kule ndawo naleliqhwele elithile caba lidume ngazo ke bafike bangene uthi bafike bahlaliswe phantsi phayana umjida lona kuthiwa makaphume lo urich kuthiwa makaphume kushiyeke ndo anonymous uthi ndishiyeke ke mna ke phayana ndiqomba undishiya njani umjida wam apha ndedwa khona ndizothi mna apha uthi ndithi andwenila ndithi uthi hayi ke nyhani ungabikho ngxaki sihlale ke xesha
uthi hayi guys ndangena apha ngahlala phansi nyhani ke apha ndiyalaqala ngoba noba ndizokwenziwani apha. Uthi lathethe xhego uthetha ngesilungu ke uba njengoba umngani wakhe ezisile ke apha uzothatha ukuphila, uzothatha le nto wena ungenayongo, le nto eyenza yena abe ngulo mntu nguye namhlanje. Uyambona masibune imali nayo into unempilo emnandi nawe ke loo mpilo xa uyayifuna ke mna ndakunikeza into ezawuba nguba wena ufane naye, uzawuba namandla, benemali, voice yakho ivakale ebantwini xa uthetha, presence yakho ivakale, bakuva abantu ke kuyafiki uba uyeza. Uyawafuna la mandla, ulapha nje uzowathatha. Noba ndizothwala uthi engqondweni yakho ananimasi uthatha tata ndizokwenza i-money ritual ngoba wena ube nemali, ube nabo bonke ubucebo. And sendikuxelela nto akukho ubuyela emva, waphuma ngalaa mnyango yokuthi ufike elizweni lakho uphambana ungenayo ingqondo imkile. Uzawuthwala ngoku uthi heyi siswa ngumchamo anonoma ndithini bengekho ready kaloku uba ndizothwala. Ewe bezikhona ii-clues but andazi mani. Uthi kwathiwa ke sizokwenza izinto ezithile for uba wena yenze. Uthi zenziwa ke izinto akwazi usixelela zona but zakhona into azenziwayo phayana ke. Uthi one of those things zizoba ke waxhelwa ibhokhwe, wagalelwa igazi ngaphezulu entlokweni yakhe waligazi nje yena. Uthi ke naye wasika wagalela igazi somewhere for uba amixe igazi lakhe libe kule nto ayinikwayo. Uthi zenziwa ke izinto but at the end wanikezwa into engathi sisitya but iyavaleka songathi ibhotile ivuleke apha phezulu. Uthi wanika into enjalo ke yayinegazi yayinayo yonke into nemix nentoni. Uthi wachazela ke yakhe bakhe sathi sithwala sisebenza kanjena ke. Every after a year ukhona umntu kuwabo ozosweleka and ayikho into angayinto leyo uba uthathwe eyona nto i-close to his heart. Ngokoma ndizawujika ndithini, ifemeli yam ndiyayithanda and bendifuna ukusebenza nam ndizoba nemali ndondle bona. Xa kuthiwa ngoku uthi wayithatha ke le nto ehambe ecinga apha endleleni uba akafuni ukucimba because uzawuba nemali abe nayo yonke into. Uthi wahamba ke wadibana nomngani wakhe saphindela kule ndlela leyo ibinemoto. Dibana nomngani wakhe, uthi bahamba nomngani wakhe bangena emotweni. Uthi umngani wakhe akamthethisi nomngani wakhe akamthethisi, uthulekile. Uthi le nto ndayithanda ndiyiphethe apha esandleni. Uthi ndawathi umngani wam ndiyifake eplastikini andiphendula ndithini, uyithetha ngokwakho uyifake eplastikini emnyama uyayigcina uyandinika. Safika ehotele, uthi safika ehotele salala. Uthi ndalala phofu mna ndicinga nale nto. Savuya ekuseni back to South Africa. Uthi apha endleleni ke apha epleyinini endleleni uthi ke umntana endihlele ecamva kwakhe apha epleyinini ngokuthi siphindele eSouth Africa wayengenantloko. Uthi nabantu aba-around mani bayakhala banentloko undabe ndiyiqomba le nto ndiyiphathisiweyo inamandla. That's why abantu benentloko begula kanjena nje. Uthi sahamba ke saphindele eSouth Africa unandathi ndifika mna ndafikela kwamngani wam asithethisani because ndinomsindo uba how come ayondithwalisa yifemeli yam. Uthi umngani ke sathi xa sifika phaa wandihlalisa phantsi wathi ubutheko ufuna amandla, ubutheko ufuna imali, ufuna ubomi ndikuphilayo, ndikunikile ke ubomi ndikuphilayo. Andiyazi into ekhalelayo ngoku because kaloku mna umzekelo ngoku andithwaliswanga family yam kodwa kukho iroom engavulwayo phaa, kukho into ephaa efuneka mna ndiyinakekele. Every time mna funa ndize nentombazana apha endlini yam ndiyidrag izolalwa yilaa nto. Ucima imnandi loo nto kum. Wathi ke nake okusela nami akabe undinike leyo injalo kutheni uzandinika leyo bangaba iafectheke ifemeli yam. Wathi ukuthwala uzikhethele unikwa le nto izakuhlukumeza kahle kahle, kufuna uyityele imali uhlukumezekile. Uthi umngani wakhe ecaphuka waphuma wahamba umshiya yedwa ngalaa nto. Uthi ndihamba nabaqomba ndicaphuka maqala. Uthi endithe ndisajonge ifowuni yam vunqe imali andazisuka phi. Uthi yangena imali ityebe ibhanki yam. Ndimke lo uphumayo ufuna i-apartment bese ndidike nohlala nomngani wam ndafuna i-apartment. Wahlala kwi-apartment, from apartment wathenga indlu, wanendlu wanemoto, wazophindela kowabo after 6 months. Ngoku abantu bakowabo xa befika yaba yaphila bongokomba at least. Uthi waphila ubomi bakhe ke wabatyisa imali abantu bakowabo konwatya saka litshona ilanga.
wagula umama wabo bashiya. Bamngcwaba ke ngesithozela nangesidima, neyazi kodwa ngaphakathi yena banguye obangela abantu kuwabo basweleke. Sebeqalile nje uzaqhubekeka loo nto. Uthi ke kungoku ndikubalisayo nje, ndibalisela abantu, ndiyafuna ukuphuma kwesi sithwalo mna because ndiyabona abantu basekhaya bayaphela, futhi le nto ndiyibona uba ayiphelelanga apha. Ndizawushiyeka ndedwa apha ekhaya mna kahle kahle. Imali emnandi, akho muntu ondingendayongo, ndiya kwindawo endifuna uya kuzo elizweni, iimpahla zonke ndiyazinxiba, but ngoku ndifile ingathi azisenamsebenzi ngoba ifemeli yam yaphela. Uthena noma ndizophuma njani kule nto mna andizazi uba ndizophuma njani, kodwa kuthiwo phaa kwathiwa uphuma kwam kukufa kwam, andinoba ndithathe impilo yam noba ndenze njani na, but isithwalo endasitholiswa umngani wam ndiyasola ngaso. Naso ke isithwalo sakhe guys sikhulu singekahloyikisa and sibhalwe ngubhuti. So if uyathanda izinto kanje, make sure you subscribe on this channel, make sure you like this video, you comment usixele wena becinga ntoni, and yeah, see you next time. I can't wait ubona kwesinye story futhi.